Kochani, testujemy nowy wariant kamerowy. Mam nadzieję, że jest dobry. Mi się bardziej podoba. Dobra. Wladimir Sabkaita. Perfekt. Taka pała, co ją widzicie na ekranie, to jest mój mikrofon. Nie ma jak go ukryć, trudno. Sergeant Reed. What is going on there? No właśnie. Gaz? Mądrze prawisz, jak zwykle. Night vision on. Już tak z mety, ja pieprzę. Fajna myśl ze względu na to, że możemy sobie wezwać na przykład helikopter. I nam zapewni air support. Nie! Nie zdechnę na początku. Kolejna z tych misji w Call of Duty, gdzie mamy jakiś taki minimalną, chociaż minimalną jakąś swobodę taką. Możemy sobie wybrać, którą chatę sprawdzimy najpierw, tak. Chciałbym więcej czegoś takiego w Call of Duty. Ale moje życzenia, rzeczywistość. Obczajmy sobie dzwonnicę. Fuck. Nie wiem skąd tu się wziął Javelin, ale fajnie, że się tu wziął. Yeah! Sekrety Call of Duty. Dobra. Poś, nie ma czasu. Dobra. Clear. Not clear. Clear over here. Toilet clear. Odbicia w lustrze nie ma. Ama vampire. Enemy intel. Mogę wyjść oknem? A. No kto widzę ryjebanie. Grenade! A weźmiemy mały nalocik na tę chatę. Kościół, uważaj. A, to Price, to okej. Nie możesz obrywać. Jesteś normalnie Price of Steel. Nie tu! Dobra. Snajper na dachu. Szybko, smetnie, flashbang, jeps, tu. A skąd wiesz, że ten building jest clear? A sprawdziłeś może attic? To nie jest Future Soldier, nie mamy tutaj Active Camo. Z dupy strony. Zawsze lepiej. Weźmiemy, krótko mówiąc, od tyłu. O! Nie, przeczułem mu tętnicę w nadgarstku. Strasznie szybko się wykrwawił. A, gaz, dobra. A ty też jesteś nieźle bulletproof. No i jaka ładna cooperation. Pewnie jesteś.
Черт! Wiem, że jest clear. By to Battlefield, żebym wszystko rozdupcył. Gdzie jest our cavalry? Lecę. Dobra, mamy covering fire. No, tak średnio. To nie było do końca przemyślane. Jak wszystko. Dobra, pomału. No co do jasnej dupy! Naprawdę? Nie idę tam. Cukier krzepi, kefir poi. Za lodówką rusek stoi. Kez? Ja pieprzę, tu dziś musi być schowany wielki pająk. Spieprzam. Zostało nam ile buildingów? 2. Bastup. Plusk, plusyk, nie. Co jest ciekawe, który budynek weźmiemy jako ostatni, w tym będzie Al-Assad, czyli może być w różnych budynkach. Jak zwykle zostałem ciepło przywitany. Nawet trochę ich gościna mnie przerasta. Gaz, a ty skąd tu? Is this building clear? Jak dla mnie clear over here. No przecież, że clear over here. Fuck. Bryce, a co ciebie się amunicja skończyła? Nie dziękujcie. Budynek czysty to dlatego robi się stack-upa pod drzwiami. Logiczne. Jak zwykle padło na stodołę.
Bonia! No! Ała, support is here! Ale bez przesady. Nie! Już, już! Już! To po mnie. Kurwa, sadysta. Ale tam rzuciłem granat, co ciekawe jak to przeżyli. Why'd you do it? Where did you get the bomb? Who then? Who? Give me a name. A name. I want his name. Bryce, ty się nie pieprzysz, ci powiem. Sir, it's his cell phone. Who was that, sir? Zakhaev. Imran Zakhaev. Oh, I like that one. I was just a lieutenant back then, doing some wet work. Chernobyl, Christmas for the bad guys. Even a decade later, a lot of them still used it to get their hands on nuclear material. A lot of them, including one, Imran Zakhaev. Of course, we couldn't just let that happen. Cash for spent fuel rods. That's one hell of a recipe for destruction. It was the first time our government had authorized an assassination order since the Second World War. I was under the command of Captain Macmillan. Macmillan. Mój bohater. Kochani, i oto najlepsza według mnie misja w całej serii Call of Duty. Tak epickiej misji nie widziałem nigdy. Kapitan Macmillan. A wszystko to już w kolejnym odcinku będziemy to przeżywać razem, a emocje będą oj wielkie.